Tassani taamaasillunga. Iliikkaarluni, uutini iliikkaarluni parrunnissaq. Parrunnissamut peqataasussat iliikkuutaat katillugit quliusussat aallartingajaliivipput. Tassanilu aamma pissanganarluinnarpoq qanoq inissittoqarumaarnersoq. Jakob Peter Enoksen saninneereermat massakkut Johanne P. Tobiassen Qaannat Kattuffianni siulittaasoq unammeqataasorlu saninniilerpoq. Johanne, tikilluarit. Qujanaq. Aatsaallimmi tikilluarit. Unammeqataanikuugaluarpit. Aallareeriarpata eqqartuiumaarpugut tassa ukua peqataasussat piariliipput. Naatsumik parruffik, parruffigissavaat. Okay. Tassa. Maangaanniit aallarunik. Maangaanniit aallarunik naatsumik parruffik. Parruffigissavaat. Ja, Ungaa Tobiassen. Paarlaakkiartulerpatalu. Uku uttaqutit erfalasullit akornanni. Naatsumik parruffigisartik. Paarlaatissuusi. Taanna naaralaartitsisoq tassa inussuup tungaanut kaajallariarlutik. Taava maanga tikittarfimmut paarlaakkiartortassapput. Norsaq taqqaani ileriarlugu qanimut tunniuttussaavaat tulliminnut, tassa malittarisassat malillugit taamaappoq, miloriutiinnarsinnaanngilaat. Ilimagilluinnarpara Johanne ukua unammisussat imminnut unammingaatsiartussaapput ilaa. Taamaappoq. Aallartikkossi. Taamaalluinnarpoq. Taavalu nalinginnaasumik tassa nukiit kingulliit atortussaavaat tamarmik. Malikkumaarparsi. Tamaavimmik angusaqarusullutik ingerlassapput. Pissanganaqaaq. Qanorluunniit pisoqarsinnaasarput tassa aamma iligiikkaarnermi. Minutsilersuut piareerpara. Puttasumik piareerpoq aamma. Nakkutilliisut umiatsiaat ataaseq inummik ataatsimik ilassarsiorpoq. Naliliisartup tallini siorpaa, piareerpusi. Ai, fem, aallarnialerput. Fire, tre, to, en, aallarniaritsi! Tassa. Aallariaqqissuseq pingaaruteqarami aamma. Kinamita Ujukkup Noah siulliullugu uiassavaa. Naligiikannerput suli tassa qularnanngilaq Ujukkup Noah qaangerunikku aamma avissaartuutilaassasut Johanne ilaa. Suu. Kittoraattussaassapput sivitsunngitsoq. Maannakkut aamma ulimukarnera malunnaataalaassaaq. Timmut aallarunik uiareerlutik kaassalisinnaasussaassapput. Uagut pinitta nalaani kaassalilaarsinnaaffeqarami. Suli ulimut ingerlanera sunniuteqalaassarpasippoq. Umiatsiamiit assilisat. Sorla kamera imaluunniit fjernsynikkut? Aana toqqaannartoq. Taava tassa umiatsiamiit taavalu nunamiit ungasiartumiit assilisat YouTubekka malinnaaffigisaratsigit, taamaammat ilaanni nassuiaaneq kingulliulaartarpoq. Tassa amerlanerit Ujukkup Noah tikiinnaqaat. Kimmut tamarmik saapput. Qujanavippoq. Angallammik umiatsiaaqqamillu soorunami aamma kummippuartut peqataammata aamma sillimaniarneq tassuuna pingaartinneqarpoq, taamaammat ukua unammisut kisimiittut misiginatik takkutigineqarput. Taamaappoq. Taava aamma ullaaq sisamat ilagivaat, ullunni kingullerni nakkutilliisut aamma piniarnermi inuussutissarsiuteqartortaqaramik. Taava tikaagullinniarlutik aamma aallakaasortaqarsimagamik, taamaattumik qujanartumik naggataaratta ullumikkuullu amigaateqarujussuarpasinnaanilu nakkutilliisoqarniarnerup tungaatigut. Taamaattumik qujanartaqaaq tamakku kajumissutsiminnik ikiuullutik nakkutilliisarmata. Tamakkoqanngikkaluarpat aallartoqarsinnaanngilaq unammilluni. Una assimi takusinnaavarput tassa Sisimiormiut hold etsianeersoq Jens Christian Davidsen. Jens Christian tassa pissamaartupilussuuvoq aamma ullut kingulliit, ukiut arlallit peqataanngeriarluni comeback-eqqinnini assut eqqartorpaa. Unamminermi sukataarutimik ilagisimavaa meeqqanik eqqarsaatigalugit. Taamaammat suli piumassuseqarpoq. Aamma angani tassa Kunuunnguaq Davidsenip holdeqatigisussaavaa. Jens Christian pereerpat Jakob Peter. Taava kingulliulluni Kunuunnguaq Davidsen aallartussaassaaq. Uku tulleriinneri pissanganaq qanoq inissipajaarnersut aallaqqaarnermiit. Tassa Qaqortup saavaninngaanniit angutit kaajallaffigisaat Inussuup tungaanut naaralaartitsivimmi kaajallakkiartussapput. Malunnarpoq taamarsuaq massakkut imminnut ungasinngitsut siuttuusut. Suli taava annertuarujussuarmik kittoraatinngillat. Taava uani assimi YouTubekkoortumi takuneqarsinnaasoq soorlu naligiikannerput maannakkut. Kaajallariaqqissut aamma uiariallaqqissut. Uiarnermi Norsamillu tunniussinermi aamma tassa pingaarutillit piumaarput. Aamma uiarfissami imertitsisoqartoq assorsuaq iluarpoq. Taamaattumik ukua ingerlaartut ilaatigut nammineq immiussaminik nassarsimatinnatik periarfissinneqarmata imersinnaallutik. Assersuutigalugu aana takusinnaavarput sikut nalaani, soorlu paatini qullarai arlaannik susoqarpoq. Kuluk. Aqqalulu ingerlaqatigiinnangajapput Hans Christian Olsen, Kuluk J. Poulsen, Nuummiut. Kuluk. Kuluk holdeqatai. Pavia Lynge, Vilhelm Egedelu. Taava unammillerlugu Hans Christian Olsen, Karl Kleist, Knud Mathiassen, saniatigullu aamma Nuummioqatitit, aamma tassami anguteqatitit illoqarfiit soorunami unammillerpaat. Suli aajuku imminut qanittuararpasipput siuttuusut. Juana, ilissi iliikkaarluni paarrunnermi pereerassi, tassa nummer to-nngorlusi apuuppusi, pilluaritsilu. Qujanaq. Ingerlaarfissaq qanoq ippa? Nalunngilara massakkut ulikkiartortoq. Ajunngilaq, mallernerunikuuvoq naatsumooratta pinngikkuni parrunnerit ilaanni mallernerunikuuvoq massakkut ajunngilaq. Sarfalaarpoq. Sarfalaartukasiuvoq ilaatigut kisianni kaassaliffieraasinnaagamik assut iluartarpoq. Allaanngimmat pausilaartarluni. Taamaasigalugu. Ukua isiginnaakkagut. Naa. Takusinnaavarput Ujarneq Tobiassen, taavalu Jens Christian Davidsen. Imminnut qanittuararsuulluta aatsaannguaq Ujarneq assiliiviup tungaa qungujulasorujussuulluni qiviarpoq. Pissanganaq qularnanngitsumik unammerujussuassapput uku inuusuit aatsaat pissatseruttortut. Aajuku aamma assimeerserput allat. Kuluk. Startnummer 551. Pisarniniaa atorlugu paarujoorpoq. Taanna aamma assut nukittuvoq. Qanorli pilluttoorsimanngikkaluarpa tuini. Ulloq siullerpaaq kinngusaqattaarlutik tuimigut pilluttoornikuugami. Taamaattut tunniutiinnarnani paarpoq, paartarpoq, periartarpoq allani unammissutinik. Juanna, tassa takusinnaasakka malillugit ukua ukioqatigiikkuutaanngillat. Tassa assigiinngitsorujussuarnik nikingallutillu pipput. Kisianni holdimi inissititernerit aamma taakkua holdlederit soorunami angalaqatigiikkuutaat imminnut nalunngeriikannertarsimassuaq sorlermiissinnaanissartik. Aalajangiisuulaartartorujussuuvoq naatsumoorluni angusat qanoq issimanersut. Taava naatsumoorluni takutilluarsimagaanni iligiikkaarlunilu parrunnissami, parruffissap assigisarmagu taava taakkua aalajangiisuutinneqarkajuttarput. Kikkummita sukkaqatigiinnerusinnaappat imaluunniit sukkaneroqatigiissinnaappat taamaasillutik ajugaanissamut periarfissaqarsinnaaniassagamik. Assersuutigalugu takisuumut ilai takutitsilluarnerusimagaluarunilluunniit, takutitsilluannginnerusimagaluarunilluunniit, kisianni taanna naatsumut imaluunniit aamma allanik, ja, sukkassuseq taanna aalajangiisuusarpoq. Iligiittussanik aalajangersaanermi isumaqatigiittarput soorunami isumaqatiginniniassagaangamik kisianni aamma ilaanni aperiinnartarput tassunga inissippatsigit ajunngilaq isumaqataanersoq. Taava tassa peqatigiiffiit taanna iluminni aaqqittarpaat annerusumik. Uku ingerlaartut takusinnaasagut tassa Jens Christian Davidsen aamma Ujarneq Tobiassen. Ingiaqatigiittupilussuupput. Tamarmik piumassuseqarput aamma pissanganassaaq qanoq taakku inissisimassanersut una tassa qularnanngitsumik aamma holdit taakku holdikkaartut aallartinnerani taakku siuttuulluarsinnaasut ikkunneqarsimassagunarsipput piumassuseqarput tassami unammeqatigigaanni pingasuusaramik. Juanna, arlaatigut soorlu siulliulluni aallartoq aappaattut pingajuattullu taktikkernermi aamma imaqartarsimassaaq. Taamaappoq. Ukua qiterliukkajunnerpasittarput sapinngisamik stabiliutitsisinnaasut imatut, aamma aallarluarsimariaraangami siuarluarlutik taava taanna iluaqutitaralugu taava tulliuttup katataassagaluaruni kingulliup aamma annassinnaaniassammagu imaluunniit kingulliup piffissami siuartitsisinnaaneq imaluunniit angoqqissinnaanera unammisap angoqqissinnaanerani periarfissaqarsinnaasut taakkua kingulliutinneqartarput aamma. Taamaattumik Taanna takussaakkajuttarpoq. Ukua, aap, aajukua. Kikkunuku ukua? Startnummer 51, Kuluk J. Poulsen, taavalu Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat holdianiippoq Inutsiaq. Holdit siulliit Inutsiaq peqataaffigivaat. Ullumikkut sila qulisimavoq kisianni isikkivitsinninngaanniit qaammalaartaraluarpoq kisianni massakkut ulikkami, ulittutut immaqa tamakkiisumik ulinneq naluara kisianni. Ulinni naammatsiliivippoq. Ilaa, anoraarukkiartorami atoruminarneruvoq qanoq pinerpoq. Nuanneq Qaqortormiut qularnanngitsumik ullumikkut naggammik unammisoqarpoq, qiimmassaasoqassajunnarsivoq. Ilulissarmiut, Sisimiormiut, Tiniteqilaameersullu ilaatigut Nuummiullu soorunami aamma TV-kkut isiginnaartut KNR 2-kkut isiginnaartut qularnanngitsumik pissangallutik aamma malinnaassapput. Ulloq pingaarutilik massakkut nalliuppoq, tassa iliikkuutaarlutik perrunnerit ingerlanneqarput massakkut, taamaammat tikikkiartornissaanut qilanaarsuarpunga, nalunnginnakku pikkunarnerpaajusaq taanna unammineq naammassigaangat qajartortut tamarmik ataatsimuulertaramik. Siorna soorlu Ilulissani oqaluffiup ataani qajarpassuit tulleriiaallutik assiliteqattaarput. Pikkunartorujussuuvoq siorna ilaa. Suu, Juaanna. Suu. Taamaappoq. Tassa taanna parsiaaneq kingullerpaarpara ilimagaara parsiarneqassasoq aamma ullumikkut. Ukunani aallartuni kingulliusinnaasut imaluunniit kingulleq pinngitsoornani aasiit parsiarneqassaaq. Ikisinnaasut, avalassinnaasut avalatsitissapput. Taannalu naggasiilluarnermi aamma tunngaveqartarpoq. Nuannersumik soorlu sunarujussuaq anigorlugu nuannersumillu naggaserlugu. Taamaattumik massakkut qassit minutsit ingerlareerpat? Minutsit aallartinnikuusat. Minutsit 15-inngulerput aallarmatali. Suli uiarfissaq tikinngilaat. Maannakkut kittoraakkiartulaartorujussuupput siulliit siuarnerugamik. Tassa una angutit parruffigisaat, naatsumik parruffigisaat 5,4 kilometerit missaanniit. Ja. Taanna pingasoriarnartussaavoq. Tassa takinerpaaffissaaniitippaa maani aaqqissuisut. Soorlu aamma takisumut parrutsitsigamik una ilanngunneqarmat nakkaavimminngaanniit maanga aallarfimmut apuutigalutik uiartaramik. Taassumaannaalluunniit uiarfissap ilanngunnera annertulaartumik isorartussutsimik pilersitsigami. Taamaattumik suulluunniit naleqarput nukinnik. Takusinnaasakkalu malillugit 17 kilometerit missiliorlugu qaangerluguluunniit isorartutigisumik parrussimapput takisuumuuramik. Aamma taamaappoq uani uuttorneqarsimanera assilissamik. Uiarfissaq naatsorsornerani takivoq, takingaatsiarpoq. Assut, suu. Pingaartumik Inussummiit, Naaralaartitsivimmiit nakkaaviup tungaanut taanna aqqut. Nuna sinerneqarsinnaannginnami, ilaa. Suu. Ikerinnakkut. Kisiannimi qujanartumik qatsoriartorami. Ajorpasinngilaq kisianni aamma tassa taanna uku angutit oqaluttarnerattut ilaasa nuannarisarpaat aalasumi parrullutik. Taamaasillutik. Ataasiinnarmi imaattoqartarteqarnatik imaluunniit manissumiiginnarnatik. Ja, tassa takusinnaasagut naapertorlugit suli siuttuusut ukua Jens Christian Davidsen aamma Ujarneq Tobiassen. Uja taavalu Ujarneq Tobiassen. Taava minutsit 17 atorlugit Ujarfissamut ingerlaarsimapput. Taava allassinnaavarput qanoruna sivisutigisumik piffissami atuisimasut ujarniarnerminni. Taava naggataatigut pissanganarsissagami aamma. Soorunami takujumaarpagut, takussagaluarutigilluunniit kisianni taanna aqqutaani pissanganartuaannarpoq qanormita ilisoqassava, qanorluunniit pisoqarsinnaasarami. Aamma Ujarnerup Jens Christianillu tunuaniittut ukua pissanganaq qanoq inissisimassanersut ilaa. Tassa taamaappoq. Sukkasuujupput aamma imaattumiittut, Ilulissaninngaanniittut hold 1-imiittut. Inutsiaq Karl Johan Søren Biilmannilu kigaatsuaraanngillat. Sukkasuujortiterput. Aamma qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Qanorluunniit kakkatigigaluaruni imaluunniit sukkatigigaluaruni arlaannik pinerliortoqartoorsinnaasarpoq. Nalunartaqigami. Aajuna kinaana umiatsiamut qanillattortoq. Startnormua ersinnginnami umiatsiaaqqamut qanillattortoq. Aallaqatigiit ukua tungujortumik kiateeraqarlutik aallakaannikut ilaqarput ataatsimik orangiannik kiateqartut. Taakkualu peqquteqaannarput imatut vestit taakkua qarruttunut agguaanneqartut nunguttoormata taava arnat vestiinik tapiinnaratsigit. Taamaasilluni holdit ataatsit orangianik vesteqarput. Aallartut normu holdit 10. Qaqortumeersut. Qaqortumeersut Paulus Jensen, Unga Jakobsen aamma Jens Nielsen. Taava aamma Jens Nielsen avalaleruni marlunnik paateqartussaasoq paasivara naapillugu. Taava paatai paatini imatut nammineq aamma isumannaallisaaneqarfasitsinniarlugu taamatut arlalinnik paaserluni ingerlaassamaarpoq. Alutornaq. Taanna aamma imminut piareersarsimassaaq. Suu, ilaa. Suu. Aamma ukua ilaatigut puttaquteqarsinnaasarput qanorluunniit makittaqartigigaluartut misigisimagaangamik puttaquteqartariaqarlutik taava tassa puttaquteqartitertarput. Taanna aamma pingaaruteqarami assersuutigalugu arlaannik kinngusoortoqartuaannarpoq. Maannakkut aamma uani unammersuarnermi takullattaarpagut kinngusoortut. Taamaattumik uku suli naligiittuarsinnarput. Suu. Inuusuit Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq, Nuummeersorlu Ujarneq Tobiassen. Tassa Jens Christian Davidsen apuuppat Jakob Peter Enoksen tullinnguuttussaassooq. Aamma Ujarneq Tobiassen apuuppat angutaa Pavia Tobiassen tullinnguuttussaassooq. Taava ukua sinneruttut aamma alaatsinaappagut qanoq inissisimanersut paasiniarlugit, kisianni aajukua pissatseruttorneri imminnut unammiffaffaarlutik immaqa taktikkerlutik piniaqatigiinniaqqaarput, pissanganassaaq ujakkut nuanni nuiuni qanoq apuunniaqqaassanersoq. Suu. Ingiaqatigiilluarpallaaqaat. Una massakkut assimi nuisasoq. Suli kimmukartoq. Soorlumi illuinnarsussasoq. Sarfarneranut aajuna sangujoraangara. Aa, ujartoruna. Timmusaappoq. Aa. Uku umiatsiaat asseqqariarmatigit. Aa. Nakunngitsoorneq. Ujartoruna. Ujartut taava kingulliit. Ujartut kingulliit taanna startnummer Paulus Jensen. T1. Orange-iarmat kisimilu taamaattumik vesteqarluni qalipaatilimmik taamaattumik normalersinngikkaluarpat taanna. Aa. Aarit imminnut avissaalaaqaat. Siulliit. Arlaannik susoqaliivipput immaqa. Aqqalu aamma soorlu paarnani ilaallalaarsimagaa Hans Christian Davidsenip. Tassa Aqqalummi aamma taaneqartarpoq. Suu, suu. Aqqalu marluupput. Aamma Hans Christian-qataa, Hans Christian Olsen aamma Aqqaluuvoq. Pissanganarpoq assut. Assut, assorsuaq. Ippassaq aamma allunaariaqattaarnikuunerat sakkortulaarsimassagami taakkununnga angutinut tamanut. Allunaariaqattaarluni aamma nukippassuit atorneqartarami taavalu massakkut ilai sinnakilaarlutik aallarput. Allunaariaqattaartut unnuaq kingulliit pingasunut qiteqqutilersoq naammassigami. Aapiligaoq Qurtaaneeqqaanukalarsi, Aata Jakobsen. Isumalerujussuupput aamma tamakku pigaarluni unamminerit. Tassalu kisianni naammassisariaqaraanni aamma naammassinissap tungaanut unamminikuullutik. Assersuutigalugu uku siuttuullutik apuukkiartortussat tassa angutit allunaariaqattaarneranni. Ja. Kunuunnguaq Davidsen pissartanngorpoq. Aa. Nummer to-nngorpoq Ujarneq Tobiassen taava. Suu. Ingiaqataa massakkut tassami apuukkiartoqatissaa. Aa. Jens Christian Davidsen nummer fire-aaru. Tassa siuttut ippassaq allunaariaqattaarnermut siuttut angusarissaarluartut ilagivaat ullumikkullu. Suu. Aamma takutiinnarpaat qanoq sukataarusussuseqartiginerlutik. Taamaalluinnarpoq. Taakkorluinnaappullu kingullersaallutik naammassisut. Pingasoqeqqartoq kingulliit anivoq. Ilai aamma pingasunut qiteqqukkiartortut naammassillutik. Qasuersaariartupallapput. Taamaattumik massakkut sinnakissimagaluarunilluunniit aamma una unammissoq nuanneqisoq. Tamarmik ajorarusussuseqarlutik ingerlakkaat takuneqarsinnaavoq. Suli aajukkua imminnut avissaaqqutinngillat. Ujarnerup paarnani taanna taktik, qanoq taasarpaat? Teknikki. Teknikki taanna atorpaa aajuna Jens Christian siumukanneq. Suu, suu. Inissilluni paarpoq. Taamaakkami. Taava aamma iluarisamut ilaanni nikilaarlutik pisarput. Ernerma ilaanni oqarfigisarpaanga ilaanni aamma allanngulaarlugu qasuallaaleraanni iluaqutaasarpoq. Inissisimaneq ataasiinnaaviutinnagu paatillu paarineri, tiguliisa paarineri aamma iperalaartarlugit ajatsinermi. Tassa Juaannap ernii marluk, Sinni Ujarnerlu. Ernerivai, angajoqqaavi aamma Pavia Tobiassen. Unammersuarnermut peqataapput. Assaa suli aajukku kiisa ikungaraannguavipput suli. Avissaaqquppallaarinagit imminnut. Apuunniuttupajuupput. Imaluunniit, Tanki tikilerpaat, ilaa saneqqutilerpaat tankersuit. Sivitsunngitsoq ujukkut uatigut nuissaa umiatsiaq malitaat. Siulliit marluk tankersuit nalaat killissimapput. Inutsiakkut Ukulullu aamma imminnut suli qanilaartorujussuupput. Taavalu Ujarneq Tobiassen. Paarujoornertik allanngornagu. Takusinnaavarpullu tulliuttut aallartussat maanna imaani utaqqilereersimasut. Taakkua paarlaatilerpata uku puttaqut erfalasullit nalaanni paarlaanneq. Tassa takusinnaavara Pavia Tobiassen aamma Jakob Peter Enoksen piareeqqapput. Taava ukua aamma sinneri. Aallartussat Norsaq tikiuttut minngaanniit tigusissapput. Norsaq taanna qaannaminnut ilillugu. Jesper Karlsø Nielsen. Kingornalu aatsassallutik. Taavalu Hans Klimaannuusimassaaq. Naa, kisianni taama isikkoqannginnami. Mikisulu ikiterpoq qaannaminut. Taava aamma nikilaarsimapput uku atii aallartussat. Ukua. Hansera siullernut aallartuulluni 7-1-inut. Ja. Taava massakkut Mikisulu paarlaalerpoq. Taava Henrik Juulsen. Naa, pissanganarsigaluttuinnarput ukua siulliit. Naa, tassa ukua ujukkut noortiguuliipput. Suli ingiaqatigiittuarsinnarput. Paarlaaffissamik aamma paarlaanneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassani pinngitsoornani Norsaq tunniunneqassaaq miloriunnagu. Taavalu taamatut Norsaq tiguneqaruni paarlattaasuminngaanniit qillerneqassaaq taqqanut. Umiatsiaq siulersortuusoq. Ujukkuup Noah nallilerpaa. Nipi sunaanerpoq uanga tusaalerpara alla. Siulliit taakkua Ujarneq Jens Christianlu Ujukkuup Noah tikilerpaat. Tassa pissanganartorujussuuvoq. Kanal B-miippunga. Uili. Aajuku. Taakku naligiittupilussuullutik nuipput. Tikinniuttussammat. Tassa nukii kingulliit atorneqassapput tamannguat. Taavalu. Paarlattaasussat piareersimallutik takuneqarsinnaapput. Angutit iligiikkaarlutik paarrunneranni massakkut siulliit tikikkiartortut aallarteqqaaramilli siuttuusut tassaapput Ujarneq Tobiassen, Nuuk hold 1-imeersoq, aamma Jens Christian Davidsen, Sisimiuneersoq. Ja, paarlaattussat aamma marluullutik piareerluinnarput. Johan, pissanganassaaq Nilliarusunnaraluaqaaq. Norsami tunniussinissaa qanoq ingerlassanersoq aamma taanna apeqqutaasorujussuuvoq. Suu, suu. Ii, pissanganaq. Taamaajoqutaanaveersaartussaapput. Imminnut ajoqusernaveersaartussaapput. Naa. Pissanganartuinnarput. Ujarneq siulliulaarpoq. Inissittoqarumaarpa. Aakkulu marluullutik. Taava paarlaaffiup nalaani paarlaatissapput tunniullugulu. Aap, tassa. Aallarpoq. Jakob Peter Enoksen aamma tunuani malinnaavoq. Uku siulliit anguttut pikkoreqaat. Ukulaat aallartuupput, Pavia Tobiassen, Jakob Peter Enoksen. Ilimagilluinnarpara aamma Pavia Tobiassen aamma Jakob Peter Enoksen imminnut aamma. Imminnut unammingaatsiassasut. Juanna, paasilluarsinnaavakkit Ujarneq apuummat aamma misigissutsit sorpassuit. Tassa ullumi unamminerup kingullersarivaat misigissutsit sukkulluunniit takkuttussaapput, unammisut sukataarluarnikuuqaat. Aajukulu. Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Jakob Peter, Pavialu. Tunuatungaanilu aamma alla nuereersimavoq. Aamma taakku qanittuaraq. Kuluk Jensen Poulsen. Holdi, Nuummiut holdiisa aappaanni. Ja, isiginnaariaruk. Tulliuppoq Inutia A. Olsen, Ilulissarmiut. Makitsissutissanik akiginiaavugut kioskimi. Paarlattaassaarlu Karl Johan Thomsen. Karl Johan aamma sukkasuupilussuuvoq. Tunissutigineqartut Sermersuup Marraan Marriat. Nikeriaannaapput aamma malinnaalluariaruni. Nummer ataaseq. Nummer ataaseq 30 kroner takuneqarsinnaapput kioskimi suunersut. Massakkut apuukkiartoq tassa Kuluk Jensen, Pavia Lynge. Aanalu paarlaaffimmut apuulluinnarpoq Kuluk Jensen Poulsen. Takusinnaavara kanani piareeqqavoq. Kingornatunginnguani Inutsiaq A. Olsen. Inutsiaq kingornatungaani. Kuluk Paviamut Norsaq Hans Christian Olsen. Aakkulu paarlaapput Nuummiut. Inutsiaq aamma paarlatsigissavaa Karl Johan Thomsen. Aallarporlu Pavia Lynge. Malinnarlugu aamma Inutsiap ataataa Hans Christian Olsen. Paarlaaffimmut apuutilerpoq. Aakkulu aamma Ilulissarmiut paarlaapput. Hans Christian tulliussaaq. Karl Kleist. Karl Johan Thomsen, Ilulissat hold 1. Karl Johan aallarsaqaa aamma. Aqqalukkut paarlaatilerput. Paarlaapput Nuuk hold 30, aallassalluni Karl Kleist. Kaali aallarsaqaaq. Kaalip nukaa ullaa aamma iliikkaarluni parruteqataasoq. Ungasiani isigalugu oqarpugut. Assaa angajuni assigisaraa. Sisimiut hold 2-ini Hans Peter Jeremiassen paarlatsigissallugu Jesper Galsø Nielsen. Taava ukua nalunaarsukkagut malillugit. Tassa. Aamma Karl Johan Nuuk hold 4-niit Hans Henrik Lehmann. Jesper Galsø aamma aajuna aallalerpoq. Mikisuluk Jensen Poulsen. HB kaajallaguppoq. Aakulu paarlaapput Sisimiut holdianiit. Yes, Sisimiormiut hold 2. Jesper Kældsø Nielsen. Isiginnaartut. Taava. Saqqummersaalerpoq. Aamma Aajuku. Mikisuluk aallassaaq. Hans Seder. Ja. Ja, Hans Seder tikilluni Mikisuluk aallassaaq. Mikisuluk. Tassa normut pisiarineqarsinnaapput, eqqorneqarsinnaallutik. Nuffasernikuunini qanoq igissanerlugu aamma supissangagilaarpaa nuffakkami inuit. Normu ataaseq 30 kroner. Tassa maannamut ukua angutit iligiikkaarlutik perrunneranni minutsit 38-ngajaat ingerlareerput. Tapersersuullusi normusinniarusukkussi. Takusinnaavaa Qaqortup saava innukkiartortoq. Qularnanngitsumik qiimmassaasussaqarluassapput uku tikittussani kingullermik ilaa. Taamaappoq. Suu. Aamma peqataasut peqatigiiffimminngaanneersut tamakkerlutik maanngakaassapput. Assit ukua takusinnaasavut malillugit Jaaku Piitarlu Paavialu naligiippajaarput, tassa uku siulliit Jens Kristiaat taavalu Ujarneq. Taakkua aamma naligiippajaaramik soorlu aamma ukua imminnut unammersuarniarunartut. Pissanganaq. Tankersuit saneqquppaat. Qaqortormiut aamma peqataatitaat hold 10-iittut Paulus Jensen. Ujukkut nuuatigut nuivoq avasiarluni. Sarfarnerata avasinaartissimanngikkunikku ungasinaalaarpaa. Takannalu paarlatsissaa maanngaanniit takusinnaasarput Ungaaq Jakobsen piareersimavoq. Tassa tikikkiartorfissaani Ujukkut Noah avaqqunneruaa ilaa. Suu, Aajukulu Jakob Peter Enoksen Pavia Tobiassenilu ingiaqatigiittuarsinnarput assaa. Nukiit kingulliit atorpaat tassa pissanganassapput Sisimiormiut Nuummiullu qanoq inississanersut tassa. Uani alutornaqutigivaa aamma Nuummiut hold 1 tassa, massakkut Pavia Tobiassen angutaat tassa Ujarnerup sinniillu angutaat massakkut ingerlaarput. Ilaqutariiaallutik taakkua aamma iligikkuutaarnermik kingusaarnermi aamma holdeqatigiinnikuupput. Assut alutornarput. Angusarinnerit tassa inissinnikuugamik taamatut. Kingusaqattaarami ataasiakkaarlutik pointeqarnerugami taakkuullutik taava iligissimapput. Aamma naatsumooramik aamma sukkanerusimagami taakkuullutik aamma iligiipput. Paarlatsissaa Ungaaq Jakobsen piareersimasoq takusinnaavarput. Paulus Jensen. Apuukkiartuaarusaarpoq. Aamma taanna takutitsinermut ilaavoq uniinnarnani peqataalluni isumalerujussuuvoq. Qajarpassuit peqataasorpassuit assut nuannisassapput aqqutaani. Imaassinnaavoq naggataani aatsaat apuunniuttut uani naligeqqiinnarpata. Ja, tassa assut pissanganarpoq taanna. Ungaaq Jakobsen. Paarlaatilerput. Paulus Jensen. Norsaq. Ungaallu Norsaq tiguaa. Norsaq tiguaa. Silammullu aallalerpoq. Yes. Aallarluarniarli. Ja. Aarimmi. 42 minutsit ingerlareerput. Pissanganarpoq uku siuttuusut maannamut qanoq inissinnersut. Tassa ukua angutit iligiikkaarlutik paqqunneranni. Una angutit naatsumut paqquffigisaat 5,4 kilometeriuvoq. Siullermik taasooraluarparput allatut, kisianni tassa una angutit naatsumut paqquffigisaat Inussuup eqqaani kaajallattarfeqartoq katillugu 5,4 kilometerit missaanniittut. Jakob Peter Enoksen Pavia Tobiassenip kinguallalaarsimavoq. Suu. Imminut avissaarsimappoq aamma. Tamaannarmi nukiit kingulliit tassa atorlugit ingerlarsorput. Uani aamma soorlu takuneqarsinnaasoq paarnermi imaluunniit niui takusinnaanngikkaluarlutigit nissut aamma atorneqartorujorujussuusarput. Timi tamarmi atorneqartarami. Taamaattumik timimi nukiit suulluunniit tamarmik atorput massakkut uani paarnerminni atorpai nukitit tamaviisa. Nukiinnaanngitsut kisianni aamma eqqarsartaatsikkut atuinarpoq. Ilummut pulaalersimavoq. Imaluunniit Startnummer 8. Piumassuseq, kajumissuseq. Taanna Aron Geisler. Piginartarpoq. Paarlatsissaa aamma piareersimarpasippoq. Ja, Aron Geisler tikikkiartorpoq. Tassaavoq Lars Sibu Rasmussen. Ungaakkut aamma Paulus Jensen aamma paarlannikuuaa ungaa. Aappaalu aamma Kasper Ezekiassen. Ja. Qaqortoq hold 2. Paarlatsissaalu Steen Nielsen aamma piareersimasoq takuneqarsinnaavoq. Kuluk Poulsen aamma qaqereernikuuvoq qajaq aajinnga nunap qaavani. Taava massakkut Pavia Lynge ingerlaarpoq. Yes, taava uku kingulliit marluk. Taava una Lars Sibu aajuna aallassamaarpoq. Paarlaaffimmi piareeqqavoq. Aron Geisler siulliulaalerpasippoq. Steen Nielsen startnummer 9-kkunniittoq. Aamma sukkasuukasiuvoq, angummatissaa uunga siulliusumat. Taakkua. Taakkua aamma siuttuusunit assigalugit. Paarlaapput aamma. Ataatsikkoorlutik pissusissaata. Paarlaapput. Norsaq tigugamiuk, qillugamiuk. Lars Sibu aamma. Taqqaminut aallarsarpoq. Steen. Lars Sibu sanguniarsarinerani Steni tamaat aallasappoq. Maluginiarpara aamma ukua holdeqatigiit tulleriinneri imminnik kisilaartarsimasut siulleq aallartussaq aappaat pingajuattut. Ilaa. Ja. Suu. Aamma Steni kingulliit aamma unammilluataartorujussuugami sukataassagunarsivoq ilaa. Taamaappoq. Steen Nielsen Qaqortumeersoq. Steen Nielsen assut ingerlaneruttarami. Utoqqasaanngoraluarluni inuusuttunut inuutinngilaq. Unammillerluarsinnaakutsoorsuuvoq. Pissanganassapput ukua siulliit qanoq inissisimassanersut. Soorlumi. Tikilissagaa taanna uiarfissaaq. Aana Pavia kigaallaamilaarsimavoq paarnermini. Jakob Peter. Assimi ersersimassaaq immaqa uani siualaarsimassaaq. Assimi takusinnaanngilarput. Aana Jakob Peter sukataartupilussuuvoq. Paarnini assut. Ilasimaannaavippaa, ilasimaannaavippasippaa. Soorunami unammigami. Tassa aamma qujanavippoq Jakob Peter Enoksen, tassa qaannamik unammersuarneq aallartimmalli sananni issiaqataasarsimammat. Massakkullu tassa unammisussaammat nikuimmat. Qaannat Kattuffianni siulittaasoq aammalu unammersuarnermi peqataasoq Johanne P. Tobiassen sananiippoq aamma imminut tulluarpoq taamatut issiaqateqarnissaq qaannamik ilisimasalimmik aammalu unammersuarnermut malittarisassani allanillu ilisimasaqartumik sanileqarnissaq taanna PNR-imik malittarisassaq. Kingulliullutik aallartussat piareersarsinnaapput. Uiarfissamik apuutilivipput aajukkua YouTube-imi. Taakkulu assiliseq. Qaannamik unammersuarnermi. Kingullerpaallutik. Sulinalivi. Kommibåd aajuna ila. Suu, uiarfissaaq. Tassa imertitsisuusimassapput. Imertitsisuutigipput taava saneqquttoqaleraangat aperisarput imissanersut imersarti. Taava piffissaqarluartut imertarpasipput. Aat. Sanguniapallak. Pavia Tobiassen. Sangorippoq assut. Pavia aamma tassa taanna kissaatigalugu imaluunniit sinnattuminiitittaaramiuk ernini iligikkaaqatigeerusussinnaallugit arlaanni. Taava tassa nukarleq qinnuteqarsimammat angajulliunerusunut tassa oqartarnikuuvoq naa iligikkaaqatigeerusun. Taava akitittaarami. Apeqqutaarami qanoq angusarissaartigissanersutit. Taamaakkamilu ullut kingulliit tassa maani Qaqortup saavani qitornanilu anguttut ilumut quttaseraangat eqiallakkaangatta taamaallaat nuannateqqilillaraangatta. Nipiniillungalugit tassa qitornani illersorlugit nuannaarluni quttasertarami. Tassa takusinnaavarput suli Pavia tassami imminut Pavia uiarluartorujussuugami. Jakob Peter massakkut siullinngulaarpasippoq. Taava ilummut maannakkut ulinni naammatsikkami taamarsuaq sarfarunnaarsimassaaq. Aamma malunnarpoq qatsornerusoq. Uagut pigatta suli ulimmukartoq. Taamaattumik tinimuulerpat ukua pisussat kingulliit tinimuulissappat taassuma piffissap nalaani aamma ima allanngulaarsinnaassaaq. Qaninniarunarput ukua. Tassa uiartoqarmat Pavia kingulliulaaraluarluni Gummibåd saneqqutiginnillugu uiarpoq. Taava Jakob Peter avasinnerulaartumik uiarluni. Paarlaasussaq aamma pikiterput uiakkoq. Tassa nalunngilluinnarput ukua. Tassa qujanavissumik ullumikkut aallakaatitsinertoqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartikkatsigu ilanngutassianik takusaqaratta aamma ippassaq allunaariaqattaartoqarnerisa nalaanni suleqaterput apersuinera aamma takusaqarfigivarput. Taamaasilluta unammisut ilai takusaqarfigivagut aamma aallakaatitsinerput aallartikkatsigu maani unammersuarnermi aaqqissuisut taavalu peqatigiiffik Qajaq Qaqortumi siulittaasoq Abel Jakobsen saninni issiallatsiarpoq, tassa killiffissiuilaarluta saninni ingimmik qujanavippoq. Tassunga atatillugu tassa aamma qaannamik aallartitsisimasoq taavalu aallarneeqataasoq tassa Jens Ole Lund aallarniisorlu Jens Peter Kielsen ilanngutassiami aamma takusaqarfigatsigit assut qujanarput, taamaasilluta aamma tunuliaqutaa paasisaqarfigivarput. Sikorsuit aamma pititsilaavissornikut aamma taakku pillugit paasisaqalaarpugut Sofia Rosa Jakobsen apersorneqarluni. Tassa nuannivippoq taamatut ilanngutassiami takusaqalaarluni aamma unammisut kisiisa pinnagit aamma allanik sammisaqalaarluni. Tassa ullumikkut qaannamik unammersuarneq naggataarlugu unammisoqarpoq. Naammassippat tassa suna tamarmi naammassissooq. Aqagulu nalunngilara maani aaqqissuisut tassa qaannamik unammersuarnermut atatillugu peqataasut tamarmik naggataarnersiussapput, aatsaallu naggataarnersiortut uku qulit kingorna immaqa tusarnaartitsinissamut atatillugu bilitsisisimasut aatsaat isertussaassapput, tassa ukua qaannamik unammersuartut siulliusussaapput, neriorsuaqatigiillutillu ataatsimooralaartussaagamik. Tusarnaartitsinissamut bilitsisimasut aatsaat unnukkut kingusinnerusukkut isersinnaassapput. Takusinnaavara saatsinni Kunuunnguaq Davidsen piareersimasoq. Tassa Jakob Peter Enoksenip paarlatsissaa tassa pingajuulluni aallartussaassooq. Taava Pavia Tobiassenip apuuppat Sinnia Tobiassen aallartussaassooq. Pissanganassapput Kunuunnguaq Davidsen aamma Sinnia Tobiassen qanoq ingiaqatigiitsigissanersut ilaa. Takisuumooramik taakku aamma maliinnarlutik tikinnikuupput. Kunuunnguaq siulliulaarluni apuunnikuuvoq taamani takisuumoorfimmi. Sivitsunngitsoq Sinnia apuulluni. Tassa. Iligikkuutaani tassa siulliit apuutereermata aappaattut uku aallarpatereerput ilaa. Juaanna. Una kinaana Kaali, ja, massakkut ingerlaarpoq. Taava Stine una. Ja, aana. Aajuku suli naligiikannerput. Assa. Paavias avasinnerulluni, Jakob Peter tiffasinnerulluni. Taava ajornanngippat arlannguaq tapisinnaasup. Suli ukua. Ungasissisilaarlugit una. Erfalasua. Kujassaq. Tamutsivik qaninneq. Nuulaarlugu. Jakob Peter Enoksenip Pavia Tobiassenilu ukiumik qanoq nikingatigippasoq qassit massa. Pavia qasseqarpa? 77-ernisaavoq, taava Jakob Peter 83-ernisaalluni. Malunnarpoq. Pavia Tobiassen suli piumassuseqarluni ukiut taakku tikikkaluarlugit peqataasartoq. Taamaakkami. Aamma aavaniippasereerami. Aamma qatanngutaa ippassaq allunariaqattaarnermi immikkut ilisimasaqarluarpoq. Ungaaq Tobiassen tassa peqatigiiffilerineq, kattuffilerinerlu Ungaap aamma ilisimasaqarfigilluarpai, taava allunariaqattaarnermi periutsimi ataatsimik siunnersuuteqarsimalluni. Ippassaq qujanavippoq aamma ikiukkami. Pissanganarsiartuaaq ukua Sisimiormiut Nuummiullu hold 1-iini unammisut qanoq inississanersut, tassa siulliit Ujarneq Tobiassen aamma Jens Christian Davidsen Aqqalu naligiittorujussuullutik apuukkiartoramik, ukua aamma tullii taamatut isikkoqarpasipput, apeqqutaaginnassaaq ujukkut nuanni nuanni qanoq nikeriassanersut. Pissanganarsiartorpoq. Aana assimi takusinnaavara Pavia. Soorlumi tassa nukinnimi tamaasa atorpai. Aamma tassa taamaappoq. Tamaannarmi taamaapput. Ippassarmi aamma allunariaqattaarneq peqataavoq. Suu, Pavia. Aamma, suu, taamaappoq. Ippassuannakkut angutit utoqqasaat allunariaqattaarmata peqataavoq, kisianni taama pigaartiginani pingasunut angerlanngilaq. Soorlumi unnuap qeqqanut angerlartoq takullugu ungasianiinni. Illit aamma misiliigaluarputit ilaa. Tassa, pissutigalugu meeqqat uanga sammisarisarakkit naluttarfimmi assersuutigalugu qunugaluaraangata kaammattorlugit. Taava allunaariaqattaartartuunngikkaluarlunga kisianni takutikkusullugu uanga tunuarsimaaginnarnanga aamma saperaluarama imaluunniit tapersersuillunga aamma uanga allunaasaniilaarsimallunga oqarsinnaallunga. Aamma alutornarpoq ippassaq takugakkit. Ukua takusinnaasavut malillugit ukua Pavia Tobiassen, Jakob Peter Enoksenip imminut ungasiarput kisianni soorlu naligiittut. Jakob Peter soorlu siualaarsimasoq. Aap, sineraniit. Nukiit kingulliit atorneqarput. Assaa. Massakkut nalunaaqutaq 16.45, 44. Ilu. Tassa. Siulersortaasup erfalasua. Aarit nuingaliivissimapput. Maanna takusinnaavarput. Kisiannili suli Ujukkup Noah tikikkiartorpaat. Qaannat siulliit marluk suli naligiillutik maanga ilummukarput. Taakkuuppullu siulliullutik paarlaakkiartormata paarlattaasut ukuusut Jakob Peter Enoksen taavalu Pavia Tobiassen. Paarlaanniarnermita, paarlaanniarnermi qanormita inissittoqassava? Ilumut taanna qooqarpoq. Pissanganartorujussuupput uku tikikkiartortussat Ujukkup Noahtigut nuippata paasinarsissooq qanoq inissisimanersut. Nalunngilara Kunuunnguaq Davidsen Jakob Peter apuuppat Norsami tigusisussaq piareeqqavoq. Taavalu Signe Tobiassen aamma piareeqqavoq. Aajuna Jakob Peter siuaallappoq. Sukkatsippoq. Tassa assaa sukkaq. Tamannguaq aallarsarpoq. Katakkiartulaartorujussuuaa ingerlanini ilagamiuk. Maanngaanniit takusinnaavarput Aja. Nuiliivissimapput. Ja. Nuiliivippummi. Nuilerpilersoq. Pujukkut. Nuanut isigigugut. Aappaluttumik tujuuluunerpoq. Siulersortaasoq aamma nuereerpoq. Aappaali suli takusinnaanagu imaassinnaasoq naligiittupilussuullutik nuisut. Pavia avasiarnerulluni paarnikuugami, taava Jakob Peter tiffasinnerulluni. Imaassinnaasoq ugguuna tassanngaannaq ujukkut nukatigut Jakob Peter nueriusaartoq. Aajuna. Taava Pavia avasinnerunikuugami takusinnaaleriarnikuugatsigu. Tassa. Jakob Peter Enoksen nuivoq, ujukkut nuuatigut. Tassa nuna taamaakkami isigerpaa. Kingulliulaarpoq. Ingerlanini ilavaa Jakob Peter. Nukiit kingulliit atorlugit. Aamma takusinnaavara Paviap ingerlanini ilerpasippaa. Nukiit kingulliit. Taavalu Pavia Tobiassen. Sapinngisamik atorlugit. Paarlaajartorpoq. Paarlattassaasullu, paarlaasussallukuupput Kulumuaq Davidsen, taavalu Sidney Tobiassen. Ungasigunnaarput. Qiimmassarneqarput. Pavia tamannguarpoq. Nukiit kingulliit atorlugit. Ernerata sinniittalinnut qullarpaa immaqa taatani. Kalerrinniarlugu maaniippunga. Paarlaaffissap nalaani paarlaattussaassapput. Taava Jakob Peter, Qullaqut uiagassaq, uiagarluinnarpaa. Norsaq tunniuttussaagaa Kulumuamut. Tassa Kunuunnguup tiguaa Norsaq paarlaappullu. Tunniuppaalu. Indtil 5 minutter. Kunuunnguaq aallarsarpoq tamaat. Aajuna Pavia Tobiassen Norsaq tunniutilerpaa. Pavia tunniuppaa Norsaq. Sinni aallarpoq malinnittussaalluni. Ungaserujussuanngillat aamma taakku. Kunuunnguaq Davidsen assut sukkavoq. Suu. Tassa qularnanngitsumik siuttuuneq attanniartussaassavaa. Suu. Kisianni aamma Sinni Tobiassenip aallarluartorujussuuvoq. Suu. Assit takusinnaasagut. Tassa Nuuk hold 1 taavalu Sisimiuni hold 1 taakkua imminnut unammersuarput. Aamma unamminerit aallartimmatali taanna Nuummiut Sisimiormiullu unamminerat pissanganarpoq katinnerani pointitigut illoqarfikkuutaartumik qanoq inissittoqassanersoq. Suli Kunuunnguaq Davidsen siuttuuvoq. Jeremiassen. Svend Tobiassen paarluartorujussuuvoq, pissanganassaaq Kununnguaq Davidsenimut qanoq qanillitigisimassanersoq. Ukua tikittut. Assorsuaq aniguisimaassapput tassa. Tamarsuarnerit. Aap, aajuku aamma. Startnummer, Pavia Lynge tikippoq. Paarlatsissaaq Williami, Pavia iligivaa. William aamma sukkasuupilussuuvoq. Aamma tamannguassaaq. Paarlaat. Aa, imaat, Karl Johan Thomsen. Apuuppoq. Søren Biilmannilu aallarluni. Ilulissaniit. Iluliarmiut. Søren Biilmann inuusuttunnguuvoq. Suli atteniliineqanngilaq, taamaattoq inersimasut unammillerpai. Aamma kigaanngilaq, kigaatsuunngilaq. Tassa ukiut kingulliinnarput. Qaannamut timersuuteqarneq aallutingaatsiaramiuk. Qujanavissumik aamma kinguaattooraluarluni tikeqataasunut ilaavoq. Taamaasilluni angunarpulluni. Suu. Aa, Williami tungujortumik qajaqarpoq. Assimi uani takusinnaasarput kiataa aappaluttoq. Aallarpoq. Nuummiut, Sisimiormiut, Nuummiut hold to-i pingajuusut aallakaapput. Taava ukua Sisimiormiut hold to suli pingajuusoq paarlaanngilaq. Sisimiormiuni paarlaasussaq hold to-ni Nukannguaq Enoksen. Pissanganassaaq iligikkaarluni parrunneq naammassineqarpat, akissarsititsisoqassanersoq. Tassa. Imaluunniit. Taamatut pilersaarutaavoq. Taqqama piareeqqapput. Ujammik. Tassa allunaariaqattaarnermik angusat siulliunneqassagunarsipput. Aap. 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 Inersimasut kisimi, meeqqat ippassaq akissarsisikkatsigut unnuppallaannginnerani. Taava inuusuttuangajulliit inersimasullu allunaariaqattaarnermi angusaqartut ujaminnatsinneqartussaapput ullumikkut. Iligikkaarnermilu parrunneq ujaminnissutaassapput. Knud Mathiassen. Piareeqqassaaq. Ja, piareeqqavoq Knud Mathiassen. Knud Mathiassen aajuna piareeqqasoq takusinnaavara paarlaaffiup aallartinnerani. Kaali sangulerpat, Kaalip suli ingerlanerani, Knud aamma aallalaassaaq ingerlaqatiginiarsinnaajumallugu, Norsaq tigusinnaajumallugu aamma taamaalivoq. Paarlaaffissap iluani Norsaq tunniunneqartussaammat taanna malillugu ingerlavoq. Norsaq tigoriarlugu taqqama noqillerpaa aallarsarpoq Knud Mathiassen. Aamma aajuna. Uiartuinnalerpoq Esbern Nielsen, Sisimiut, paarlatsigissallugu Nukannguaq Enoksen. Sisimiormiut hold to-i aamma paarlaatilerput. Jesper apuuppat Nukannguaq Enoksen, ila? Suu. Suu. Jesper. Jesper aamma ajunngeqaaq, Karl Søe Nielsen Sisimiuneersoq. Taamaappoq. Soqutigisaqartuusimagami aamma qaanniorsimanerara tusaamavara. Ajunngeqaaq. Suu. Paarlaatilerpoq Norsaq. Tunniutilerpaa. Yes. Aap. Nukannguaq Norsaq, tiguaa, paarlaanermi tunniuttagaq. Uiartuinnalerpoq Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Pingajulluni aallarluarpoq. Pissanganassapput ukua siuttut qanoq inissisimanersut. Nunami isiginnaartut 15.000 missaat, 20.000 tungaanut. Abel Jakobsen tassa. Tuflannguaq isiginnaartut. Christiansen. Ilangaatsiartarami. Nuannequtaaginnartarpoq. Tassa immaqa oqanngisaarniarunarluni. Qaa, qiimmassaasussat. Ullumikkummi unamminerit kingullersarivaat taamaammat. Tassaajuna assimi takusinnaavarput Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq paarnera tassa sukkangaatsiartoq. Pissanganassooq. Sinni Tobiassen. Sinni Tobiassenilu qanoq imminnut avissaartinnisimanersut. Unammersuaq Nuummi kinguaattuungaatsiartaraluarluta ullaq kingulleq naammassiartulerpoq. Ippassaq alloriaqattarnermi unammersuarnermi kingulleq pingasoqeqqanersoq naammassivoq. Taamaasilluta ullumikkut en timemi kinguaattuulaannguarluta naammassiartulerparput. Aammaajuna. Massakkut takusinnaavaa Mikisuluk Jensen Poulsen. Uiarfissamut kingullermik, uiarfissamut uiariartulerpoq Mikisuluk Enoksen. Poulsen. Poulsen. Taava piareeqqasussaassaaq Henrik Joelsen. Piareeqqavoq aamma. Henrik Joelsen, Nuummiut, tassa holdiisa sisamaanni pingajuattut kingulliulluni aallarnissamut piareeqqavoq. Mikisuluup Norsaq tunniunniariarpagu Henrik Joelsen tassa aallartussaassooq. Ajuku, Mikisuluk Poulsen. Paarlatsissattugu Henrik Joelsen. Qisseqqinnaartoq ajorpaartarput. Aap, aakanna qissiivillutik. Norsaq Henrik Joelsenimit tunniunneqarpoq, soorlu imminnut oqaluutilaannguatsiarpoq. Qujanaqaaq aamma. Silagikkatta. Imaallaat atoruminartumik paartoqarpoq. Iluarsisup, iluarsisup, eqqugassaqarpoq suunava. Asulina. Aakanna, kummi poja, arlaat iluarsilaarsiuk. Qanilluallaarami. 7-3, 7-3. Steen Nielsen massakkut takuukkiartorpoq. Taava Miki Kofoed piareersimasussaassooq. Aap. Aap, aakanna piareeqqavoq Miki. Miki Kofoed aamma ullut kingulliit unammilluaqattaartupilussuuvoq. Assaa, unamminngaarpoq. Nielsen, paarlatsigissallugu, Miki Kofoed, Qaqortoq. Qiimmassarpaat nunaqqataasa. Biilimik aamma aallarnikuuvoq. Nielsen. Ajuku. Paarlatsigissallugu, Miki Kofoed, Qaqortoq. Steen Nielsenip Norsaq Miki Kofoedimut tunniuppaa. Tulleriinnaat malillugit nikilaarsimasoq takusinnaavaa, kisianni nalunngilara Miki Kofoed ullut kingulliit unammilluaqattaarami pinngitsoorani taamatut inississimassasut. Steen Nielsen aamma ullut kingulliit paarrunnermi angusarissaarluartarpoq, allaat imminut nukarliit siulliuffigisarlugit, massakkut tassa Miki aallarpoq. Ukua siulliit ingerlaartut pissanganassapput qanoq inississimassanersut. Takusinnaasakka malillugit suli unammisut marluk pingajuullutik aallartussat marluk utaqqipput. Ilitik utaqqivaat. Ukuusimassapput Jens Nielsen taavalu Nikolaj Jakobsen. Ja, Nikolaj aajuna tungujortumik vestilik taava T3-mik vestilik. Aap. Tassa Jens Nielsen. Aap. Ja. Suu, piareeqqapput. Aaku. Siuttuuvoq. Siuttoorpasippoq Kunuunnguaq. Tamannguat. Kunuunnguaq aamma misilittigartoorsuulluni taamatut unamminermi imminut piumaffigerujorujussuartarpoq suugaluartuniluunniit. Ippassaq aamma aallunaariaqattaarnermi ajugaavoq. Kingullerpaallunilu pinikuugaluarluni aajuna tamannguarpoq siuttuulluni. Paarlatsiartorluni tassaasoq Lars Bo Malittaasumut Rasmussen. Killissimassanerpoq. Assimi suli. Paarlatsiartorluni Nikolaj Jakobsen. Qaqortoq. Massakkut nalunaaqutaq tallimat qaangerlugu tanna ataasinngorpoq. Aajuna Kunuunnguaq uiagassakka uialerpoq. Kunuunnguaq tunummut qiviarniaruarmi immaqa aamma uani qiviassanngilaq tunummut. Imerfini oqummiutiinnarpaamilluartagaq. Nukiit kingulliit atorneqarput aamma paasinarpoq ippassaq allunaariaqattaarneq pissartanngornikuuvoq. Pinngitsoorani aamma paffinut imaluunniit qanormaa assanut. Aap, aap. Nungullarnartumik allunaariarneq. Ilikkarsimassapput. Suu, taamaappoq. Ukiut kingullermi ileqquliussimasarput. Parruttuni kingullersaat. Unammersuarnermi peqataasut. Parsiaasutit. Kingulleq tikisartortoq. Andersen Kunuunnguamut malinnippoq. Pasuarsilaa. Aap, aajuna, Lars Bo Rasmussen, paarlatsigissallugu, Nikolaj Jakobsen. Kaajallattarfimmi piareersimavoq Nikolaj Jakobsen. Lars Bo apuulluinnarpoq, Lars Bo Rasmussen. Aamma akanna apuutilerpoq Ungaaq Jakobsen, Jens Nielsen. Paarlaasussaalluni piareersimanerusinnaavoq. Pasippoq. Tassa. Aamma avalalerpoq. Akanna piareersimavoq. Paarlaasussaq tassa Jens Nielsen, massa maannamut 1 time 23 minut ingerlareerput, uku angutit iliikkuutaarlutik parrunnanerisa aallartinneranni. Uani assimi soorlu takuneqarsinnaasoq Nikolaj G. Jakobsen assani nipputtartulersorsimagai. Ammaneqartiterami ippassaallunaariaqattaarnikut amialakatsernikuusaq kuugamik allunaariaqattaarfimmi allunaasanut uuttoorlutik imaluunniit assoruunnerminni amialakatsernikuullutik. Tassalu Ungaaq Qaqortormiut, uku Qaqortormiut tassa eqqissivillutik Norsaq tunniunneqareersorlu takusinnaasakka malillugu Jens Nielsen avalappoq. Taava ukua ingerlaartut pissanganarluinnartumik inisseqqapput, sumununa killittut. Eqqaavikumut killereerpoq aajuna Kunuunnguaq. Sukkasoorujussuarmik ingerlaarpoq tamaat taama. Kunuunnguup apuukkiartornermini piffissap sivikitsunnguup iluani apuutissaaq. Taamaattumik pissartanngoraluttuarput. Anguneqarnissamini anguneqarsinnaarpasinngilaq massakkut arlaannik pinartumik susoqanngippat. Hans Erik Kleemannimut qujavugut. Massakkut assimi takuneqarsinnaasut startnummer 10, 3, Jens Nielsen ingiallorteqarluni aallarpoq. Sivitsunngitsoq. Maannakkut takusinnaasagut assimi, maannakkut assimi takusinnaavarput Kunuunnguaq Davidsen soorlumi Nukissiorfiit nalleraluttuarai Qanittuararsuarpasippoq massakkut. Ungasigunnaarpoq. Umiatsiaat siulersortaasup erfalasugaa sivitsunngitsoq nuissajunnarsivoq. Ikuallaaviup nalaatigut. Tassanngaannaq anguneqarsinnaarpasinngilaq. Malittaa Sinni Tobiassen suli assimi ersilinngilaq kisianni takusinnaalissajunnarsivara sivitsunngitsoq. Sorry. Aajuna tikikkiartuaarluni. Ajugaassussaassapput, ajugaalerput Sisimiormiut hold 1. Sisimiormiut hold 1 inuttaqarpugut Kunannga. Kunuunnguaq Davidsen massakkut kingulliulluni paartoq. Jens Christian Davidsen, Jakob Peter Enoksenillu. Tulliullutillu ingerlaartut massakkut paartoq. Nuummiuni hold 1-ini Sinni Tobiassen. Taassumalu iligiikkaarnermi iligivai Ujarneq Tobiassen aamma Pavia Tobiassen. Soorlumi nukissiorfiit nalleraa massakkut Kunuunnguaq Davidsenip apuukkiartornermini assilissap timaatungaaniittut taamaarpasikkunarput. Starki. Erniinnannguaq nuissaaq umiatsiaat siulersortaasoq. Assorsuaq naggaserluarneqarpasilerpoq, imaluunniit naggaserluarneqarpoq maannakkut Qaannamik Unammersuarneq 2024 ulluni arfineq-marlunni ingerlanneqarsimalluni. Ulloq siulleq juulip 12-anni kinngusaarluni unammisoqarpoq ataasiakkaarluni aqaguanilu 13-ianni iligiikkaarluni kinngusaartoqareersoq aamma saaqqusersortoqarnerluni. Taamaattumik ulluni unammiffiusuni sakkortulaartumik aallarteriarlutik massakkut nukiit kingulliit atorlugit paarrunnermi etsinngoralualerput Sisimiuninngaanneersut hold 1 ajugaallutik. Taakkualu timersoqatigiit kattuffianninngaanniit aamma tuukkamik akissarsisinneqassapput saniatigut. Kunuunnguaq Davidsenimut tulliusoq assimi suli ersilinngilaq. Tankersui nallingajalerpai Kunuunnguup. Taava tassa sivisunngilaq. Piffissaq sivisunavianngilaq ugguuna ujukkut nuuatigut nuisussaassaaq umiatsiaq malittaasoq imaluunniit siulersortaasoq. Siulliit Tankersuup nalaaniippalupput. Pissanganarpoq qanoq inissisimassanersut. Sisimiormiut etsinnguleraluttuaqaat, aajunalu malittaa Sinni Tobiassen ingerlaarluarsimaqaa aamma. Ingerlaarluarsimaqaaq. Taamaattumik assi kusanaq assilluni soorlu nammineq oqaluttuartoq qatsoraluttuinnaq. Juaannaq killiffissiulaassaaq isiginnaaq pillugu suna qanoq inissisimerpat ukua. Maannakkut tassa apuulluinnalerput siulleq ugguuna erniinnannguaq nuissaaq ujukkut nuuatigut. Kingumut qivialaartarpoq. Siulleq ilaa. Umiatsiaq qiviaraa. Allamik imaat takusassaqanngilaq. Ja. Atoraluttuinnarlunilu. Naa. Isigisaani tornassamaarpaseqaaq. Aamma takusinnaasakka malillugit maani. Qaannat qarsiaasussat. Ikitissapput ilaa. Suu, suu. Piareersarput. Tussugunartarpoq taanna pisoq pissanganaq. Tankersui qaangiliivippai Kunuunnguaq Davidsen apuutilerluni aamma aakanna ujakkunuatigut umiatsiaat siulersortaasoq. Erfalasua ersilereerpoq tamaanngaanniit. Assorsuaq nuannerpoq taamatut ullut ingerlalluarmat aamma naak kingusoortoqallattaagaluartut ingammik meerannguit pinerisa nalaanni. Taavalu meeqqat mikinersaat tallimanik ukiulik kingusoorami unammineq nuannarigaaramiuk, qajartorneq nuannarigaaramiuk, tassa atisanik taarseriarlugit unammivoq. Inna. Inequnaqaaq. Aamma ippassaq timersortarfimmi akissarsititsisoqarmat ila meeqqat mikisuaraarsuit alutornavittarput. Aajunalu assinik takusinnaasarput siuttuulluni tikikkiartortussaq Kunuunnguaq Davidsen. Tassa taakkua Sisimiormiut aallarnermiilli sukataaginnavillutik ingerlarsornikuupput. Jens Christian Davidsen siuttoralugu aallaqqaartuuvoq, aappaattut Jakob Peter Enoksen aallarluni. Taavalu massakkut takusinnaavarput tassa Kunuunnguaq Davidsen. Uku assit nuisasut massakkut Nikolaj G. Jakobsen kaajallattarfiup tungaanut ingerlasoq. Aappaalu Jens Nielsen hold 3-ni. Naammassippat. Ippassaq. Attaaqattarnermi. 15-ini qummut. Nuilerpoq. 15-ini qummut. Pissartanngulersut. Italianik akuataagut. Ujaminik. Unammeqataasortaat kingulleq nuilerpoq Kunuunnguaq Davidsen. Angutiinersimasut paarrunneranni. Pissartanngoraluttuarlutik Sisimiormiut hold 1-ii. Nalunnginnamiuk anguneqarnaviarnani aamma taamarsuaq. Imaattunngilaq. Paasisimarpasippaa qulakkeeqqallugu. Kisianni paarluaqaaq. Sukkaqaat. Ilumut tassa piffissap taamaalinerani massakkut 17.20 nalunaaqutaq iligikkaarlutik parruttut aallaqqaarneraniit 1 time 35 minutsit ingerlareerput. Tassa Kunuunnguaq Davidsen ujukkut nungatsigut nuinnaqaaq. Sisimiormiut illersuisut nuannassimassapput. Imminnut qanoq ungasitsiginersut. Nuanneq. Nipilersuusoornani nipuppaat. Unammeqatai Jens Christian Davidsen, Jakob Peter Enoksen. Apuutereernikuupput massakkut. Pissartanngorput. Kunuunnguaq Davidsen. Nalunngilaa ajugaallutik aamma. Tassa Kunuunnguup paarrussunaataarfik tikiffiginartussaavaa uiarani. Apuutiinnassaaq Kunuunnguaq. Apuukkaluttuaq. Nivinngartut paarrunnermi. Unneqatigiiaat Jens Christian Davidsen, Jakob Peter Enoksen. Unammeqataat kingulleq Kunuunnguaq Davidsen. Apuuppoq. Taamaasilluni apuuppoq. 1 time 34 minutsit atorlugit. Tassa ukioq manna imaluunniit qaannamik unammersuarnermi, iliikkaarluni paarrunnermi, angutini Sisimiormiut hold 1-ii pissartanngortut tassaapput Jens Christian Davidsen, Jakob Peter Enoksen, aatsaannguarlu apuuteqqammivoq Kunuunnguaq Davidsen. Pissartanngortut maanngaanniit pilluaqquagut. Jornguata parsiarpaa. Ja. Pingajuat qaqeqqagami. Ja, tassa imminnut eqitaarput Kunuunnguaq Aqqalullu. Maannakkullu Sinni Tobiassen nuivoq. Ujukkut nuuatigut. Avataatunginnguatigut. Tuunngulerput. Sinni Tobiassen, Nuuk. Paarrunnermi. Olleqatigaluit, Ujarnaq Tobiassen, Pavia Tobiassen, Sinni Tobiassen, Nuuk. Anaanakasiit aana sanini. Pikkoreqaat nipaarluuniarsariga. Nilliasinnaavut mikrofon qamilaari. Una. Qerrisilaartoq aanuan. Tassa nummer 2-nngortussaallutik ukua Nuummiut hold 1-iini Sinni Tobiassen massakkut tikikkiartorpoq. Sinni Tobiassen aamma ajunngeqaaq tassa qatanngutigiit tassa ilaqutariiaat unammipput tassa Ujarneq Tobiassen, Pavia Tobiassen illersortaalu aallareersorlu. Massakkut Sinni Tobiassen tikikkiartorusaarpoq. Angutaa qullasissaajunnaarsivoq. Angutaa maani nikorfagami. Qiimmassaasoqarnera assut nuannerpoq. Ii, apuuteqaaq. Yes, taamaasilluni Nuummiut hold 1-ii iligikkaarluni paarrunnermi nummer 2-nngorput apuuteqqammivoq Sinni Tobiassen, maanngaanniillu nummer 2-nngortut pilluaqquagut. Assut aamma nuannerpoq taamatut imminnut kaammattoqatigiittarmata. Suu, aajuku imminnut ilassiartorput aamma inuusukkaat unammilluaqisut. Tupinnanngilaq aamma imminut taamatut inissaqartissappat ullut kingulliit ullumikkut unammineq. Aamma, isigisaq kusanaq ilaa. Tassa aajuku. Tassa ilimageriikkattut Wilhelm Egede aamma ingerlalluartartorujussuugami. Wilhelm Egede Nuummiut holdiisa aappaanni inissisimasoq tikikkiartorpoq. Wilhelm Egede qaannat unammersuarneranni qaa U2024-mi aamma unammilluataartoq. Unammeqataata, holdeqataata parsiarsimallugu ingiaqatigivaa. Kaammattorpaa, qiimmassarpaa. Ippassaq aamma allunaariaqattaarnermi Wilhelm Egede unammeqataavoq. Wilhelm Egede, Nuuk. Nuummiut qiimmassaasimassapput TV-kkut malinnaasut aajuna tikiliivippoq Wilhelm Egede. Kuluumuna parsiarsimagaa Paaviaanngilaq. Holdeqataata Kuluup Jensen Poulsen. Kuluup Poulsen, Paavia Lynge, aammalu Wilhelm Egede, Nummer 3-tut inissipput. Ja, taamaasillutik Nuummiut holdiisa aappaanni nummer 3-nngortut tassaapput Kuluk Jensen Poulsen, Pavia Lynge aamma Vilhelm Egede, aatsaannguaq apuuteqqammisoq. Ingerlalluarsimaqaat tamarmik. Suu, tassa 1 time 42 minut ingerlareerput. Akitsissutigissavagut. Assigiinngitsut pingasut. Utaqqiisaa tassa arnani aamma iligiikkaarluni paarrunnermi arnat unammimmata tassa iligiikkaat tallimaapput, tassani pissartanngorput. Nuummiut hold 1-ii tassaallutik Ida Nielsen, Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma Aminnguaq Mathiussen. Nummer 2-nngorlutik Nuummiut hold 2-ii Angerlaq A. Olsen, Johanne B. Tobiassen aamma Paninnguaq Olsvig. Iligiikkaarluni paarrunnermi nummer 3-nngorput Ilulissarmiut Sikkerninnguaq Kortsen, Katja Thomsen aamma Maren Jensen. Taavalu Qaqortormiut hold 2-ii, tassa Qaqortormiut nummer 4-nngortut tassaapput Sofia Rosa Jakobsen, Adina Jakobsen, Uiloq Olsenilu. Femminngorput tassa Nuummiut holdiisa pingajuanni inissisimasut tassaasut Pakkutaq Egede, Sipanta Aquado, Ria Josefsenilu. Tassa aaqqissuisut paasissutissiinerat naapertorlugu ukua angutit iligiikkaarlutik paarruttut naammassippata akissarsititsinerit tassa 15-inik qummut ukiullit taakkua akissarsitinneqassapput, tassalu ullumikkut qaannamik unammersuarneq naggataarneqarmat naggaserluarneqartussaassooq ulloq. Aamma inissaminiippoq taamatut akissarsititsineq ingerlanneqassappat. Allaat aamma nuivoq. Tikisartorput arlaat. Startnummer. Imaattoq. Sisimiormiut. Sisimiormiut. Kunuup Mathiasseniuna. Yes, Knud Mathiassen. Tunuaniippoq Søren. Søren. Biilmann. Biilmann. Ilulissaniit. Ajunngeqaaq aamma ingerlaarnera. Pikkorik, suu, inuusuttunnguulluni. Tassa piumassuseqaq. Ja, tassa ukiut kingulliit marluk Suulut aamma qaannamik unammersuarneq Ilulissani ingerlanneqarmata ullaarnganiit tassa unnussiorsuup tungaanut malinnaasarpoq. Søren Biilmann, Ilulissat. Peqatigalugit. Kunuup ingerlaarnera kusanaq aamma. Qissiivilluni. Karl Johan Thomsen, aammalu Søren Biilmann, Ilulissat. Søren Biilmann, Ilulissat. Tamannguat. Apuulluinnarpoq. Nuuk, Kunuup Mathiassen, Nuuk. Peqatigai Hans Christian Olsen, Karl Kleist, aammalu Kunuup Mathiassen. Knud Mathiassen apuuppoq. Taamaasillutik Nuummiut holdiisa pingajuanni unammeqataasut tassaasut Hans Christian Olsen, Karl Kleist aamma Knud Mathiassen aatsaaqqinnaq apuuttoq nummer 4-nngorput. Nummer 5-inngorput Ilulissarmiut. Inuusuttuarannguit. Nummer 5-inngorlutik Ilulissarmiut tassaasut Inutsiaq A. Olsen, Karl Johan Thomsen aamma Søren Biilmann. Holdit sisamat suli amigaataapput. Immaqa suli 20 minutter imaluunniit tamakku eqqaani. Umiatsiamiit assilisamik takusaqariarutta. Maajuna. Puulluinnalerpoq Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Sisimiut. Peqatigalugit Hans Peter Jeremiassen. Hold 2-anni Jesper Nielsen. Peqataasoq. Nukannguaq Enoksen. Tassa apuulluinnalerpoq Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Peqatigalugit Hans Peter Jeremiassen, Jesper Nielsen. Aamma seksitut inissilluinnalerpoq. Sisimiormiut hold 2-i. Nummer 6-inngorput. Ja, tassa nummer 6-inngorput tassaapput Hans Peter Jeremiassen, Jesper Karlsø Nielsen aamma Nukannguaq Enoksen. Steen. Naa. Aa, unaana Jesper apuutilersoq. Imaluunniit Jesper parsiaasimasoq. Tassa parsiaaseqallattaagami ilaa. Aamma piareersarput, piareersarpasipput. Avalallattaarput aamma makkua. Meeqqat inersimasullu. Parsiaasussat tassa siorna Ilulissani alutornarluinnartumik iligiikkaarluni parpunga naammassimmat. Kingulleq tikikkiartoq parsiarneqartarpoq, apuukkaangallu ataatsimoortilertarput. Qaannamik unammersuarnermi peqataasut, taamaattumik qilanaarnarpoq maani Qaqortumi qanoq susoqassanersoq. Tassa nalunngilara aaqqissuisuninngaanniit kaammattuutigineqartoq siorna periusi taanna alutornarluinnartoq. Tassa nalunngilara Juaanna illit aamma akissarsititsinermi aamma najuttarputit ilaa. Suu, suu, taamaappoq. Ullumikkut ujamiliisoqassaaq aqagu pokalinnatsitsiniartut aaqqissuisut tusaasinnaavakka. Aqagu pokalinnatsitsineq timersortarfimmi ingerlakkusunnerugaat. Aamma sivitsoruttoortaramik ujamminik agguaanerit ingammik taama akissarsisussat amerlatigitillugit. Ima disciplini ataasiinnaagaluartoq, unammissut ataasiinnaagaluartoq kisianni peqataasinnaaffiutillugu meeqqaninngaanniit aamma meeqqat kajumissaamik assigisaannillu tunineqartaramik akissarsisinneqartaramik. Taamaattumik sivitsorussinnaasarput minnerunngitsumik angajoqqaat nuannaarlutik qutsiseraangasat paggatsitsisoqarluniluunniit pigaangat. Nuanneqqutit ilaat. Juaanna aamma qajartullammannik ilaa. Suu, suu. Naggataarnersioraangassi taakkua saqqummiunneqartut. Taamaappoq. Tassa pingaarutillit aamma taakkua. Aamma kalaallit nappatigisimasaat qajaq ilungersuuteqarnermikkut maannamut. Kalaallit inoqarsuartillugu. Imaat, Jakob Peter uunga ingissava? Taamaattumik. Tassa ajunngilaq, aamma inissaminiippoq illit qanoq kattuffianni siulittaasuuguit akissarsitsinermik peqataasussaagavit. Johanne P. Tobiassen, QU 2024 Qaqortumi ingerlanneqartumi aallakaatitsinermi saninniittarsimaninnut, tassa KNR-ikkut aallakaatitsinitsinni taama tapertaallutit issiaqataasarsimagavit, qujanarujussuaq, massakkullu aamma nalunngilara ulapputissaqarpusi. Qujanarujussuaq taamatut tapertaallutit maaniikkavit. Uangalu qujanaq. Aqilertariaqarpakkit. Qujanarujussuaq. Qujan. Kasper Ezekiassen, Sten Nielsen, Miki Kofod, Qaqortoq. Miki, uiarnat apuutiinassaatit, uiarnissaq pisariaqanngilaq. Uteqqariataarniarnikkuit apuutiinassaatit. Nasorialertussaagassiuk. Ja, tassa takusinnaasarput. Ullut kingullerni tassa qaannat unammersuarneranni unammilluataartartut ilaat. Miki Kofod apuuteqqammivoq. Nummer 7-tut inissipput. Ukuusut Kasper Ezekiassen, Sten Nielsen, aammalu Miki Kofod Qaqortoq. Saninnullu ingeqqippoq. Tassa. Iligikkaarluni parrunnermi tassa angutini pissartanngortoq, pissartanngoqataasoq, pilluaritsi. Qujanaq. Assaa, aqqussua pikkunaq. Suu, assut aatsaat taama tamaviaartigama. Nukiit kingulliit aqqutaani angutillattaallunga. Assoroornaq nuanneq pikkunaq. Taamaassooq tassa aallarteqqaarasi Pavia Tobiassenimik pissangatitsivusi naligiiginnangajaavillusi pingassi. Ujukkulli nuattungaanut tassanngaanniit Pavia nueqqaarami immissinnut ungasikkassi aamma. Aap. Tassa aqqutaani misigisaq tupinnarpoq. Aallarattali. Aallarattali aqqutaa tamaaginnavik, aallaqqaaratta Pavia siulliulaarami. Taamaasilluni nukiit atupilussanngikkukkit tikiupallattariaqarlugu. Taava Jukku nuuani sanileriilerata tassa tappikunga kaajallaffimmut taamaaginnavik. Utimut kaajallalluarneruriarami angugaminga. Taamaasilluni assoroornarpoq angummanniarneq. Marluullusi assoroorpusi taama. Assut. Oqartuaannaraanni. Suu. Kingulliit. Suu. Tassa Pavia Tobiassenikkut nummer 2-nngorput. Massakkut nippakkiartoq Qaqortueqqaa tassa saava ullumikkut unamminerit naggataarneqarput. Apuuttut kingulliit apuutereerpata. Ja. Ja, apuuttut kingulliit pereerpata akissarsititsinissaq 15-inik qummut ukiuinni pisussaassooq. Aha.